madali, di ba?車ラテ色ですもんね。今日は丸宮の鶏釜飯。お腹すいた。残ったらおにぎりにでもって思ってたけど、私も全部食べちゃうね。丸宮釜飯の素、季節の味わい。このから鶏、朝の感動がすごいの。白身がちゃんと揃って嬉しい。から鶏なのに感動のそばに。次はあなたの髪で試してみて。感動のカラートリートメントは補充の恵み。AOC、仕事に悩んだら AOC、スキルを身につけたいなら AOC、資格を取りたいなら AOC、仕事を探すなら AOC、さあ AOC で始めよう。そう、嫉妬してるよね。絶対分かったよ。ラーメン、餃子でいいことする。かけるだけで3つもいいこと、いいことする。美味しそう。見てるか。Natanda mo dito yung umano ka na, doon ka umano sa kabila. Ba't sa bakit siya mag-drive? Doon ka sa daan, doon ka sa kabila dadaan. Yung walang sasakyan. Bagay may sasakyan, di ka liliko doon. 仮想の料金のお話の後は